häerzlech op mengem Youtube Kanal an haut geet weider mat den mat de Seasons mat dem Rennen fir an d'Liga 1. Sou gi mer bei d'Seasons direkt eriwwer. Jo mir sinn an der Liga 9. Eis feelen nach zwee Punkte fir den Opstig. Ech mengen dat misste mer hikréien. Sou a go. Runterladen und integrieren der Online-Kader gëtt agemaach. Sou, d'Opstellung loosse mer sou, do ännere mer näischt. An ech hoffen, datt mer net direkt e gesat kréien am Ufank schonn. Okay, an Suche! Jo, wéi der do uewe gesitt, 4 mol hu mer gläich gespillt, eemol, eemol just gewonn, leider. Ech hat mer dat och e bëssen anescht virgestallt, muss ech ganz éierlech soen, also. Mee mir hunn nach ëmmer all Chancen, ass nach ëmmer alles oppen. Kann mer e bëssen trainéieren. Mam Paco Alcacer, dat war jo eise Liebling lech an d'lescht Kéier an der leschter Serie. Deen huet jo praktesch dauernd getraff. Sou, a ween ass eisen éischte Géigner haut? Bin mol gespannt, ween dat dann ass. Dortmund géint Dortmund, ok. Uah, ech wollt ech wollt direkt an den Laf spillen, mee iergendwéi ass dat net esou richteg gaang. An ja, an ech schéissen direkt ganz ewech. Sou, an ewech iwwer de Reus. An eng herrlech Flanke, mee se koum net un. Ah, schued, deen ass och net ukomm. Kuerz eppes kucken nach. So, kucke mer ob alles ok ass. Ok, da spille mer weider. Sou. Ech hu schon direkt virbelaascht elo mam Brand. Ech hat eng eng giel Kaart scho kritt. Muss mer natierlech oppassen, wéi mer an d'Zweekämpf ginn, ne, well wa mer de Brand elo net méi hätten, dat wier natierlech Risiko, ne. Mat Risiko verbonnen. Sou laang Flank op den Alcácer an an ass dran! Den Alcácer trëfft fir eis. A wonnerschéine Goal, e Lupfer! Dat war natierlech e super Start elo direkt. Ech hu geduecht, probéier emol ze lupfen, well de Golkipp war esou fréi erauskomm. An et ass den 1, 0 dës Kéier fir eis. Sou, lo geet dann och weider. Ah, wëll natierlech elo bestëmmt direkt den Anschlusstreffer man. Ech probéieren natierlech esou gutt wéi méiglech ëmmer hannen kompakt ze stoen. Dir gesitt hei, ne, also wéi ech elo do dru ginn, ne, ëmmer schéin um Mann bleiwen. Net ze vill riskéieren. Ui, an dat war eng schéine Schoss vum Götze. Witzel. An weider op de Brandt. De Brandt kann duerchkommen. Ah, den Bürki hält awer eise Schoss. Nächst Chance. Nee. Oh, de Géigner war gutt hannen. Net opgepasst do. Sou, dat hutt der gesinn, léif Zuschauer. Ech sinn, ech hunn ofwaardend verteidegt an du sinn ech eréischt drugaangen. Dat kann ech iech och wärmstens empfeelen, datt der ëmmer ofwaardend verteidegt. Ah, an Abseits. Schued. Ui, dat do war een riskante Pass vum Géigner. Awer mir kënnen eis de Ball erëm zréckhuelen. An riwwer op de Reus! Ah, leider net getraff. Ah, deen aneren ass rausgaang, wéi der gesitt. Dat heescht, mir hu Forfait gewonnen, ne? Dat ass natierlech super, ne? Dann hu mer elo 3 Punkte bäikritt. An ech mengen, elo misste mer och, jo, mir si schonn opgestige elo. An mir kënnen esouguer den Titel nach huelen. Da maache mer dat och nach, probéiere mer dat och nach, wa mer schonn den Titel a greifbaren Nähe hunn. Ech mengen, da probéiere natierlech och ze huelen dann. So, herunterladen und integrieren der Online-Kaderen. Gëtt emol alles ofgecheckt mam Online-Déngen, ob dat alles um aktuelle Stand ass. So, a weider geet. Ween ass eisen zweete Géigner? Brennend interesséiert. Vläicht den FC Bayern oder Schalke. Kucke mer eis déi Saach mol un. An dir gesitt do uewen Titel Liga 1, also si prognosizéieren eis dat. Mee et kënnt natierlech ëmmer anescht wéi een denkt, ne? Ech mengen, dir wësst et bestëmmt. Een den aneren Zuschauer wäert och FIFA Online Seasons spillen, dee weess vu wien, vu wat ech schwätzen. An och wann dir eng Fro hutt, da kënnt se ganz gär an de Kommentarer schreiwen. Ech probéieren se best, bestméiglechst ze beäntweren, wann ech kann natierlech, ne? A wien hu mer elo als Géigner? Ech mengen, et ass Arsenal, wat dat do sinn. Jo, den FC Arsenal ass eise Géigner. Sou, Arsenal huet och Ustouss elo. Aubameyang stéisst un. Ex-Dortmunder spillt bei der Konkurrenz. Ah, das ist gut Zeit den doten. So. Okay. Ah, gucken wir mal, wie es weitergeht. Ui. Sou, a schéi, schéi Pass op den Hazard. Ui, an dat war eng schéi Chance vum Alcácer. Dat hat duerchaus den, ui, dee passt eis de Ball. Awer mir kënnen net markéieren, schued. Dat war eng rise Chance, déi mer haten. Ui, an nach eng schéi Chance vum Reus, déi awer leider net hiert Zil getraff huet. Uh, uh, do muss och Abseits sinn, ne? Ja, dat ass Abseits. Aubameyang war am Abseits. Ui, dat do war net gutt gespillt. Loossen eis de Ball mol e bëssen hei de Ball lafe loossen. Dat hat ech an der leschter Episod net esou vill gemaach. Dat muss ech mer erëm onbedéngt ugewinnen. Sou, elo Chance! Reus! Ooh, nee! Ech wollt esou wéi virdrunner maachen, mee ass mer leider net gelong. Ah, nee! Schued, dat war och näischt. Bleift awer am Ballbesëtz. An wee war et? Den Alcácer schéisst eis a Féierung. Wéi sou ëmmer, den Alcácer. Jo, do war de Géigner, hat eis do zimlech vill Plaz gelooss. Sou, an elo geet de Géigner direkt no vir. Ah, muss probéieren ëmmer dat. Dir gesitt hei, wéi ech ëmmer derzwëschent ginn. Ui, mir hunn de Ball awer nach, mir hunn en nach. Ui! Dat war wier eng gutt Chance gewiescht, mee de Géigner war fréizäiteg do. Muss natierlech och oppassen op de Konter, well Uiuiui, den Aubameyang, Aubameyang! Ui, dat war knapps. Wier et bal en 1-1 ginn. Ui, Potto, Potto, Bürki! Oi, eng Lat! Den Özil huet net d'Lat getraff. Ma dat war eng, eng schwéiere Situatioun do, déi hu mer awer gutt geléist. Ah, raus, ëmmer raus mam Ball, dat kann ech iech nëmmen empfehlen, ëmmer raus mam Ball. Wann der mierkt, et ass ze vill Bedrängnis do. Ui. Ui. Ui, ui, ganz brenzlig Situatioun lo hei. Raus mam Ball, nëmme raus. An mir kënnen eis de Ball direkt wechhuelen. Ja, Reus! A riwwer op den Hazard. Ui, nee. Ech wollt dem Reus dee riwwerleeën. Ui, de gutt. Net op de Golkipp geschoss, Gott sei Dank. Soss wier et eng eng gutt Occasioun gi fir de Géigner. Ui, ui. Schnell wech mam Ball. Hallo Nenker, wäit Flank op den Hazard. Kënnt se un? Ja, se kënnt un. An 't ass den 2, 0. Ja, wéi och ëmmer, mat Paco Alcacer. Mir kënnen zum 2, 0 markéieren. Mat enger niddreger Flank. Wann der zweemol de Karo dréckt, da kënnt der déi niddreg Flank uwenden. Ass ganz effektiv zum Schluss. Also beim Ugrëff. Sou, elo déi nächst Chance. Villäicht, nee, de Géigner kann net direkt. Ah, aus. Sou, probéiere mer de Ball mol e bëssen ze halen hei. E bësse Rou an d'Spill ze bréngen. Ui, Foul. Ah, ja, dat wär dat gëtt eng giel Kaart. Ja, d'Spiller protestéieren natierlech, ne? An! Ui! Ech mengen, et war Offsides, mengen ech, ja. Ui, an den mussen hei direkt derzwëschent goen, well de Géigner dee mécht vill Drock momentan. Vläicht komme mer et ausnotzen mat engem Konter. Sancho! Oh nee! Da si mer hänke bliwwen dran. Ah, dat do war net gutt vu mir. Schéi vum Reus. An! Net eriwwer gaang. Nach enk, elo! Ui! Ech mengen et gëtt Eelefmeter. A wat gëtt den Schiedsrichter? Eng giel. An Eelefmeter! Oh nee! Sou mam Eelefmeter sou sinn ech net gutt. Ah nee! Wéi sou oft ne, dir kennt mech am Eelefmeter, also ech sinn do e bëssen bëssen onbeholfen, also ech soen ëmmer ech giff et üben, mee ech sinn awer bis elo nach net derzou komm et ze üben. Sou, an et ass Halbzeit. Engem Stand vun 2, 0. Ah, da kéint et ewell 3, 0 sinn. Mee den Hummels schéngt net besonnesch zefridde sinn mat deem Ergebnis. Huet e bëssen nodenklech ausgesinn. Do gesitt der et, Alcácer 13 Minutten an 33 Minutten. Sou. Do gesitt der och Ballbesëtz, d'Statistiken. So. Ich hoffe mal natürlich, dass man dat so, dass dat so viru geht, ne? So ass du ganz gut gelaf. Hoffe mal, dat bleift so, ne? All d'Leit déi Zuschauern déi begréissen ech mol direkt ne Leit déi wou ech vläicht net gesinn hu lo am Bildschierm do well ech gesinn et net ëmmer direkt well ech den Chat aus aus hunn ne well soss stéiert mech dat e bësse wësst der wann wann ech spillen an dann ass den Chat automatesch un ne dowéinst wann ech een net direkt erkennen oder gréissen kënnt der mer mech entschëllegen. Sou zweet Halbzeit mir stoussen un. An aus. Sou, Flank op den Sancho. Se kënnt un. Awer leider net esou vill gemaach. Ech wollt dat awer e bëssen anescht léisen. Ui, ui. Ui, ech meine, ich darf net ze vill Räim opräissen. Ui, ui, dat ass geféierlech. Ui, ui, raus, raus, raus! Nee! Oh, gutt, datt de Bürki do war. Dat wär soss elle ginn. Sou, Flank op den... Ah! De, de Brandt! De Brandt hätt e kritt. Mee leider war de Géigner éischter do. Ui. Sou, vläicht elo eng Kontersituatioun. Ui, do hat ech Ze wäit no vir gelaf. Ui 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 Aubameyang! Dat wier bal den zweent gewiescht. An den Akanji kritt eng giel. Bürki Gott sei Dank zur Stelle hei elo. Sou, wäit Flank op den Alcácer, mee de De Golkipper kritt de Ball. Ja, de Géigner wëll natierlech den zwee dréngend elo maachen. Ne? Und dat do war riskant. Ich mein, den... Ui, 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 do war... Ja, dat ass den 2-1. Do hunn ech e bësse geschlof hannendrun do. War net gutt verteidegt vu mir, ne? Sou. Mee bon, mir sinn nach vir, et ass nach alles am gudde Beräich. Ui, faul. Nee! Da hat ech do eppes net richteg gesinn. Ui, nächst Chance. An de Bürki kann en halen. Uh, Foul? Ech war awer elo do kee Foul gesinn. Okay. Sou. Muss natierlech hannen esou gutt wéi méiglech zoumaachen ëmmer. Mee de Géigner ass zimlech schnell um Ball och. Ui nee! Oh dat do war ganz schlecht vu mir. Do hätt ech missen de Ball rausschloen. Dat war guer net gutt vu mir. Mee dat ass nach, dat ass nach ze spillen. Mir hunn nach Zäit. Ui, ui. Sou, Flank op de Sancho an déi déi geléngt. Nee! Ui! Dat do war eng gutt Méiglechkeet. Oh! Oh, rëm Lat! Dat do war eng riesen Occasioun fir de Géigner. Ah, de Bürki ka rëm paréieren. Ui, ui, ui. Dat ass eng enk Partie, dat hei. Uh. Sou, elo Flank op de Piszczek. Awer leider näischt draus ginn. Oh, ech hu ech hunn awer gedréckt. Komesch. A Reus! Hie kann zum 3, 2 treffen. Wann e gebraucht gëtt, ass en awer do. De gudde Marco Reus trëfft zum 3, 2 do. Ech hu geduecht hei och probéiere mer e bëssen laanscht de Géigner, also laanscht den Goalkeeper ze lafen, ass mer gelong. Sou, elo hoffe mer, maan ech mol e bëssen defensiv spillen ech elo fir dat Ergebnis ze halen. Wëllen op kee Fall hei nach gläich kréien. Sou, Doppelpass, Sancho no vir. Ooh, dat wier eng eng schéi Chance, mee leider näischt draus ginn. Ui, et huet eng giel Kaart ginn dat do. An hat scho giel, ne? Mee hie wier duerch gewiescht, ne? Ech, wat soll sech man, ne? Uh! Oh, Gott sei Dank. Da komm ech just nach drun. Ui, ui. Ah, mir kréien nach den 3, 3. Ech gi geckeg. Ei, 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 ei. Ja, et ass 3, 3 ausgaang. Ja, schued, do war wierklech definitiv méi dran dës Kéier. Mee de Géigner hat vill Drock gemaach zum Schluss. Ja, also braucht man nach een. War mal enker 10 Aufstieg. Ah, ich brauche nach zwee Punkten, dann hunn ech den Titel. Ja, probéieren wir dat och nach. Wëllen awer onbedéngt den Titel gewannen, dat wëlle mer awer onbedéngt man. Sou, 3 Spiller hu mer nach. Dat heescht, dat gesäit alles gutt aus. Dat anert war de Géigner huet Gunner de Gunner geheescht. Ganz interessanten Nickname iwwregens. Hei ass ëmmer gutt, da kann ee bëssen trainéieren, dat ass ëmmer ganz nice. Sou, ween ass eisen nächste Géigner? AS Roum ass eisen nächste Géigner, okay. Uh, do hat ech de Ball net méi kritt. Ah, dat war mol eng schéi Chance, déi mer do haten do mam Reus. Ah, dat ass natierlech riskant, ne? Wat de Géigner do mécht. Wann ech do de Ball hunn, da sinn ech weg. Ah, dat wäert Abseits sinn, dat do. Nee, dat ass keen Abseits. Awer ech konnt d'Chance net notzen. Ah, de Brandt, mir haten eng gutt Chance, mee leider ass et net gaang. D'Chance verdaddelt hei. Uiui. Sou, Chance, Witzel! Nee, Abseits. Dat war leider Abseits. Ja, ass en zimmlech defensive Spiller dat do. Dat fällt mer direkt op. Ass keen deen schnell no vir stiermt. Ass natierlech och ëmmer gutt ne wa mer esou Géigner hunn déi bësse méi ofwaartend verteidegen. Sou elo wäit Pass, wäit Flank op den, ech gesinn den Numm, ech mengen et war den Hazard. Ui an den Alcácer hat eng super Chance elo. Ah, e bëssen onglécklech déi Zeen do. Komme mer leider net méi richteg drun. Mee der mécht dat gutt, de Géigner, muss ech soen, well. Hie verteidegt, verteidegt awer nawell gutt. Nee! Eieieiei! Do hunn ech de Ball net gutt geholl. Eieiei. Sou, Flank op de Sancho, mee ass leider net duerchkomm. War abseits. Dat ass wierklech schued, well do hat mer eng gutt Chance gehat. Ui, dat do ass gutt eng gutt Chance fir de Géigner. Ah, mir konnten se gutt antizipéieren. Nächst Chance fir eis. Wäit Pass op den Jadon Sancho. Ui, dat konnt mer leider net méi kréien, dee Ball. Vläicht elo enker. Oh nee! Leider ass de Ball net dragaang. Ui, an d'Potto! Dat war och eng riesen Gelegenheet erëm vun eis. Ah, an de Géigner koum rëm drun. Verteidegt ganz gutt hannen, dat muss ech wierklech soen. Sou, schéi Pass op den Jadon Sancho. Ah, mir konnten d'Chance net do ausnotzen. Sou, lo eng Chance, Paco! Ah, dat war och erëm gutt verteidegt. An de Reus kann d'Chance net notzen, leider. An wäiten Ofstouss erëm vum Géigner. Ja, e Géigner, deen seng Qualitéiten awer huet, ne? Also mat deem muss ee rechnen, zumools an der Ofwier. Stiermeresch elo do vläicht elo net esou, mee awer Leet sech gutt un. Sou elo nächst Chance. Villäicht elo. Paco Alcacer, nee! An nee, dat hunn ech falsch Knäppche gedréckt. War esou net gewollt. An 't ass Halbzeit bei engem Stand vun 0 zu 0. Do war wierklech definitiv méi drun, well ech hat awer vill Chancen. Ech hunn ze vill Chancen leie gelooss. An et geet an déi zweet Halbzeit elo. Sou, nächst Chance, Sancho! An de Géigner kläert awer gutt do. Ah, nee. Do wär och méi dra gewiescht. Sou, elo, vläicht elo. Sou, elo nächst Chance. Hazard! Oh, ech hunn eng rieseg Chance leie gelooss. Mee et war souwisou abseits. Wou war et? Ja, do. Dat war ganz schlecht. Ja, mee de Géigner, dee stoung och do. Hätt ech mech bësse méi zu mir misse positionéieren. Sou, elo eng Chance fir den Hazard. Ah, do sinn ech leider net gutt drukomm. Brandt, nee! An de Géigner ass an ausgelaf. Eckball fir eis. Géigner kläert gutt. Eieiei, ech loossen awer vill Chancen haut leien, muss ech soen. Dat ass bei mir normalerweis net de Fall. An de Bürki hält. Sou, wäit Flank op den Hazard. Eieieiei. Wat maan ech haut, léif Zuschauer? Ech maan net vill Anstänneges haut. Also, ech leeë mech e bëssen domm un. Lo vläicht. Reus. Nee. Ech hunn awer déi besser Chancen, mee ech kann se net notzen. Bis elo jiddefalls nach net. Allez elo, nächst Chance. Schéin! Nee, awer net ukomm. Sou. Géigner, dee passt sech dauernd de Ball hin an hier. Ja, de Géigner huet eng Chance elo. Eieiei, also hei ass zimmlech ongemütleche Géigner, muss ech soen, well Et ass och kee lo deen no vir extra spillt. Passt ganz genau op ëmmer, dat muss ech soen, also spillt awer gutt. Sou elo schéi Chance op den, ja, nee, de Brandt, de Brandt an ech mengen et gëtt nach eng giel, ja. An den anere geet emol an d'Paus, wäert en eppes änneren. Keen einfache Match bis elo an och en Géigner deen gutt ofwaartend verteidegt ëmmer. Mécht mat hien mir natierlech schwéier, well ech ee sinn dee bësse méi Plaz brauch. Steet zimlech déif. Spillt elo mol e bësse méi offensiv, datt ech vläicht e bësse méi bei de Goal kommen a seng Räim ka kommen, ne, well. An de Sancho, den Jadon Sancho trëfft fir eis den 1-0. Dee sou wichtegen 1-0, deen a menger Meenung no héich verdéngt war. Mee ech hu misst elo offensiv spillen, datt ech e bëssen an d'Bedrängnis kréien hannen, well en hanne sou déif stoung. An 't ass mer gelong. 1-0, Jadon Sancho. Lo kënne mer erëm op ausgeglichen man. Ech denken net, datt dee lo ganz aggressiv no vir spillt. An enker Chance! Ui! An eng rieseg Chance erëm! An den 2-0 kënne mer markéieren mam Thorgan Hazard. An domadder wier meng ech den Deckel och drop. Mir kënnen eis déi 3 Punkten denken ech haut sécheren. Misst scho vill schif goen wann se packen. An mir kënnen eis den Titel huelen, eisen Titel an der Liga 8. Do gesäit een wéi d'Spiller feieren. Sou, do gesäit een et, do hu mer den Titel an do gi mer an déi nächst Liga. Sou, nee, et war net Titelliga 8, et war Titelliga 9, pardon. Sou, elo si mer an der Liga 8 an elo kucke mer mol den, eisen nächste Géigner un, ween dat da lo wäert sinn. Elo gëtt natierlech, den Niveau gëtt ëmmer méi schwéier, ne, vu Liga zu Liga gëtt méi schwéier. Mir wëlle bis an d'Liga 1 kommen, ass eist Zil. An ech denken, wa mer, wa mer um Ball bleiwen, da kréie mer dat hin. Sou, nächste Géigner ass fonnt. Ah, mit klenge Potto getraff hei mam Makibi. Sou, a ween ass den nächste Géigner? Et ass Olympique Lyon. Da muss man eis direkt de Ball huelen elo. Ui, dat war net gutt. Ui, dat war eng gutt Chance vum Géigner. Eng richteg gutt Chance. Ui, huet de Géigner nach kritt. Wat hunn ech do gemaach? Eieiei, do. Ja, an das, nee, ass abseits. Gott sei Dank, also dat war, ech hat därf dat net méi maachen, ne, also do mam Goalkeeper rauspassen a wann, well mat R1 kann een den den Matspiller jo ruffen, dat hunn ech grad gemaach, dat funktionéiert besser. Sou. Nee, de Sancho kënnt nach drun. Mee de Géigner awer och. Sou, mir kruten, mir kruten de Ball nach, Gott sei Dank. Well es wier ganz elle gi vläicht. Sou, wäit Flank op de Paco Alcacer. Ui, da hat mer eng gutt Chance gehat. Awer de Witzel huet de Ball nach. Wow, eng schéi Chance vum Reus. Ui, a erëm eng rieseg Chance vun eis. An Awurf. Dat hat war eng rieseg Chance. Wier natierlech schéi gewiescht, wann mer déi genotzt hätten. Ui. Sou, op de Reus! Nee, de Reus krut se net. Ah, da krut mer de Ball gutt zréck. Uh, wa mer do de Ball kritt hätten, da wär et eng schéi Chance gewiescht, mee d'Géigner hunn dat awer erkannt. Ui, do hat ech gutt erkannt. Ah, bëssen ze fest. Déi wier wahrscheinlech ukomm op den Alcácer, mee war schlecht getimed vu mir. Also ze fest. Sou, Flank op den... Ah nee, Abseits leider. Sou, Chance fir eis. Paco Alcacer kritt mol de Ball. Ui. Ja, Dir mierkt, léif Zuschauer, et gëtt e, de Schwieregkeitsgrad ass méi schwéier ginn. Ui, ui. Ech mengen, de Géigner kënnt nach drun. Ja. Dat war eng rieseg Chance elo vum Géigner. War ech am leschte Moment nach derzwëschent komm. Ah, de Bürki kann paréieren. Jo, dat ass nämlech esou, ech si lo grad mam Goalkeeper rausgelaf komm. Du muss einfach Dräieck, esou en Dräieck e bëssen unhalen, da kënnt de Goalkeeper rausgelaf a paréiert de Ball. Da wësst der Bescheed, e klengen Tipp vu mir. An et ass den 1-0 duerch de Marco Reus. Duerch een duerch ee fatale Feeler vum vum Géigner. En huet mer de Ball einfach zougepasst. Dat konnt ech natierlech auskalen ausnotzen, ne? An de Reus, deen fackelt net laang an schéisst eran. An et ass Halbzeit bei engem Stand vun 1, 0. A ech denken, do kënne mer domadder zefridde sinn. Et hätt wäitaus kënnte schlëmmer goen an deem Match, also well deen aneren hat och Chancen. Sou, zweet Halbzeit. Sou, elo eng Chance. Ui, an dat war eng rieseg Chance erëm mam Alcácer. Dat war eng ganz gutt Chance. Mee mir hunn de Ball net richteg getraff mam Kapp. Uh, dat war net gutt. Ah, dat war faul. Ja, Spill am Fokus, de Reus ass am Fokus. Uh. Ma de Géigner probéiert Afrung vu wäitem. E kann ee probéieren, ne? Dat war net, dat war esou net geduet eigentlech. Oh, dat ass abseits, mengen ech. Nee! Ui, dat gëtt geféierlech, dat gëtt geféierlech. Sou, elo nächst Chance, Hazard! Ah, en ass awer net dru komm. Oh nee, dat ass natierlech batter. Dat war guer net gutt vu mir gespillt. Ja, dat muss ech nächst Grap anescht léisen. An et ass eent eent. Reus! An et ass den zweeten duerch de Marco Reus. Do hat mer do eng gutt, konnt mer gutt konteren do. War alles op enker hannen. An de Marco Reus schéisst den zweeten fir eis. Ui. Foulspill, dat war, do hunn ech missen derzwëschent goen, ne, well dat wier esou eng ganz gutt Chance fir de Géigner ginn. Uh, dat war och eng ganz gutt Chance. Ah, hier, ui, ui, ui. Ah, sinn dee ganz gutt kämpft, deen do. Ui, an den Alcácer hat erëm eng super Chance. Bëssen ze fest geschoss, wéi der gesitt. Ja. Ui, an Rebe Potto. An eng riese Kontergelegenheet vum Géigner elo. Mee ech konnt nach rechtzäiteg erkennen, d'Situatioun. Sou, elo eng Konteraktioun vu mir. Sancho! Ui! Ui, dat do gëtt eng ganz geféierlech Aktioun elo. Konnt awer nach klären. Do war eng ganz gutt Chance fir de Géigner elo. Ech mengen, dat ass abseits, nee, oder? An et ass den 3, 1 duerch de Marco Reus. Hie schéisst säin Hattrick haut. Dat war natierlech, mä et war bal abseits schonn. Reus ass eise stralender Held haut. 3 Goler, esou wëlle mer dat gesinn. Sou, nächst Chance, Reus! Ah, de Géigner, dee war natierlech ganz gutt hannendrun do. Ui. Sou, wäit Flank op Nakassa. Deen ass duerch. An de Reus trëfft zum 4, 1 mat engem Véiererpak. E war grad zur richteger Stell do an markéiert zum 4, 1. An domat ass de Match gelaf. A mir gewanne 4, 1. Dat ass e gutt Ergebnis. Jo, de Marco Reus, 7 Versucher hat en a 4 Goler huet en dovun eragemaach. E super Match vun him, insgesamt vun der Ekipp. An der gesitt halt ëmmer déi éischt 3 Punkte well gesäit alles gutt aus do an d'Liga 7. Sou. Den nächste Match, deen maache mer awer elo net, dee maache mer d'nächst Woch. Ech soen iech alleguerte villmools Merci fir d'Nokucken. An wann iech de Video gefallen huet, also besser respektiv de Stream, da gitt mer wann ech giff e Like, giff mech immens freeën. A wann der mech wëllt ënnerstëtzen, dann abonnéiert mäi Kanal. Merci fir d'Nokucken a bis deemnächst. Äddi.